Rituko nili 15 na kabiri aso mwaka ujega wechiri bubere na merongabere nebere moncho murigereria na ukwani andonse asoberete emargoba yabono na kwaliganira nyara gukumanya aroteberete ukwaliganira kurase mambiyalenge ntambeli tukaligaria Jumatatu chitariki 15 na ibiro mutinyu mutangani mwaka ujega wechiri bubere na merongabere nebere buna botambe ninkagirete buna rituko lya oneligeria yarenge kakene gukwaliganira siribo anyale kogosansamuranira haritwaberete gukwaliganira nyarobuna rituko lya bono mugako yo mochinse mochia kemera nyara gotindo korwana kwirani wenkendo haseganga buna no gotaigwana gatie chinka chiaye nabo igoni gembure nyinge gande to turubani ebinte binge abonjuri ba keroka mbirero bale hayo mono yanda mange na kwaliganira nkomanya senchira yobo ikiranu letena nkroko Vincent Onyancha. Omurobelio bwabanzo kwelikia buna bakichukura sentunde ya kabiri nigocha kabeneli tukulia lero igobono hibirengeri aobianyarire kuri wana wa Kenya hane kurasorongura gusi unomulike tondemo Steven Agotomanya. Magiga yentunde ntangani yo kweli kichukura tagete chitari kinye cyo mutenyo ikomi omwaka oeta kwika chitari kisano cyo mutenyo ikomi na limo omwaka onyara gweta ningo ekyombekeria gotenera obochori ne chimbebe kya IEBC kya batekerega yo gikeria bakichukura chi milioni 5 nemo kurenda mweli oye n'abantu milioni emo no gutaisano banyarite kweliki abarayi nebyombe ao nigo baruo gosaba gochiase IEBC konyara komentari bagalyo kweliki kwa bakichukura abayia abugase bali babwatega yogo choru bosi obochori obonene babasabire bali batareli ikigokorabo. Kila kijana ambaye hana kura, na tuko na vijana milioni 6 Kenya ambao hawana kura. Chukua kura ndio uweze kuamua destiny ya maisha yako. Bunduki ni kitambulisho, risasi ni kura. Sawa? Ili baba kama mrejeshi mkuu akisema ati forward march about turn fire vijana fire yeni go yerere kyombekeri ekenene gyobo choli ne chimbebe kya IEBC gochake ntunda ya kabiri okweli kichura takaro kitariki 15 na ibere cyo mutenyo mutangani weka kitariki 5 ne mo cyo mutenyo kabiri abwase balinte go ikerie kerengo kya chikura milioni 4 no gutaisano echo kitayikere twa sentunde ntangani litukolia lero etanoti abeirense asengenjo maybe mbura yatu bosiri litukoli tangani lakini ndo semeretinga ochakira mambi osimagoro abantu mbayichore ase bali batara register gosa bali batara bwata ekati yo gwagekura tigabagende babwate ekura teja goikenga kina chikura chaikire omonta magoterina agatana getata gete no munu muna intua sense ya boda sector moi wabeshimiwa bande bagotora amanga kwanza ntobwati chikura igoto kumetinga chikura cheito mbara bubato etu abakerete kya ko bango to saba chikura igoto kumetinga bango to saba totabwati njengo teya basaye babwate bitambuliso panyare gwake kura tanyoro murayo muyoyo Kenya uratorae emiake gochibono asentunde ntangani yo kweli kyo mwaka oeta nigorongo rwa Nyanza rwakinia bakichikura kuruchi milioni 2 nugutaisano na ibere omwaka bwechiri bwibere na 15 na ibere oikachi milioni 2 nugutakianda abwasa banda baya bakageire kwelikia imeyentunde ye ekwera chitariki 5 nemo omotienyo gocha inko ripoteregeta seni kia Ndizi TV elietaliane ndemo Steven Ekarukiri abantu bagendetse kwelikia soko watachikura niko boigembure nyinge egendetse koeneke wachinsemo ao asebo igweme yorongora gusiembure yanyarre kolenta sarenene abonjire kuru chinsemo chinge ane ensemo ya keroka niko batikalete no wichana maiga yembure go somba hebinto byabo nako batika batabwati kende abange babo bono niko banyare kubolia abantu wetanga kurwa seme go kweta chinsemo ao abo igo niko baseme bwa ruro go chasaba Kenya bonsi ane yorongora gusiembure yanyarre kolenta sarenene
nene kone kibuna abana babase gotigwa boka nekere mburi gotwa nabo igokobeka chianga chindito chia maberera bunenje mu gwetanga kurwa samoroire mburi yo nigo yanyarire goturubania binte binge nagosombe binte bingaze chinsemo anasensemo ya keroka. Omubere bumugako yomo asirieta Ezekiel mubisa umae ime yensemo ya Kimere County ya Nyamira igonyara gutindokurwa litukuria lero na koiraniwa asenkendo azekerenga buna chinkeibere enkenene amo nenkenke asensemeyo mbaratwara koigwana ikiagero mubiro yonyara kogotindokurwa roboti urwa senchera yobo ikiranu Sekilio neta gwate mupaka Sekilio igorale Ekeli mobisa umawanyarete kago tindekwa litukeli gali yarengeli yomojegoje bomwelio ekeraine twikura sobika bwense Ndizi sana isato omutinyo yego mutangani umwaka bwekiri bubere na 2022 Lisio mwana minda no monto mongai Monto tayo daibona ngaki ngabono bwetoke ngore ndabana ba no monto maite kiokora Kore bintu biri byawo na nyasago tongete no bongai ni bwawo na abana bawo Monto tayo goza mwata ko tena kintu kiri kebeiga Korende na kibintu bire nanda kibintu byarenge amatuka makema ga yomugaka Ezekiel mubisomao oyoburitu mwaka boliwe ya mochimia kyanda emerongetano na kyanda 1959 nago Siria ogma bwa Ndizi sana mu mutinyo yiga omwaka oyoiga ekenyoro gya ikonge Kemera egwadi ya Mange County ya Nyamira maega yogo Ndizi sana nemo niga tinde go Ndizi sana isato senchera ya bobisi oyoigo kagendera ko bomojega bwoko moine litukelyo bintu byawo no mugako mwabangete kare mubigenderereti mugendererete gendera na abana bawo ntwe to gusaba yukanga abana babawo nyasaba seseni bakogendereri nyasako bugima orenda abana bawo none nabo nyagosira Ezekiel omao niga bwate chinkaibere enyombe nene nigo yeigete asekigambero kya Nyamira maiga yogo tamanyigo buno mugaka bwenkokure na nigo bamwene chinse chia butuko ase nyomba yo mongino moke enyombe nene tamanyetikende nigo bono yatigere asamoko ya serikali kunyara kurigereria na kibarachi kokonyenkeye Omokonyi bumugambi kurwa senseme yoni go akanire mangana buna nyagosira umao Ezekiel niga ene tukubutuko nagote abuna niga nyarataka ko eno chinsa chia mambia tabanga nte manga ko tende butuko wanta nobara aina mangana uko ngana ene tukubutuko mako tende butuko ene tukije chia mambia ina aba mbara abate paka na chinsa chia na montako no butuko sa application yani nganje Korende korengana ne nyombe nene nigo bagote buno mugaka nyagosira Ezekiel anana abana baje nigo batebire buna Ezekiel niga ruseti kwa senkendu chinsa chia butuko nako nigo butuka senchere ya bobisi korengana borobwo niga nyombe nene bagane tikomanya na seki omugaka Ezekiel yoyore isanya rtaka ko nigo butuko naende ningi kya muitete nasiki nyombe yetamanya tigwe nande naseki bamwene tibobisi Nonya nabo nyagosira omugaka Ezekiel omao niga tindo kurwa lero maiga yekigambere kurugo chikoko na nigo aira nigwe nkendo goika enyombenke yabekira syo bwasiore na kyo mugaka ywa kwete nande naseki bamwene tia senchere yabo bisi batari komanya enyombe nene Oyokoligie kirokyo bogavana kurase county ya Kisii baguru mubunge nsemo ya Nairobi Simba Arati ni gobona nyara kobekuru gutwe nsemo yabo basi eliko chaga koligie kirokyo mulike to mangana Amayia brand sagnisena noroboti rwa senchera yobikirano Egeti Kyanyamache Ebunga ya bobasi ase county ya Kisii nigo yokolige kirokyo bogavane county ya Paul Simba Arati abekerwe gutona bagaka babo basi bnenchere yemoyo komoko boko nabo igoko mwanchera kulige kirogekyo
mono na magaka banyamo watu oso wonsoka madrabe getesu na maidore getekosemo kama ngi mbia mono na mbia mono ase umuyaga uyo ikeranwa na Simba Arati umukonye Robert Monda uyo koligo bo Senator Richard Onyonga abakoligo bo Women Rep County ya Kisii bakoragwa na Doris Donya Toto Prichi Dombati gati ya Manda Bange nigo bachika gocha komubwate sia Simba ekero agendrete kurumana kuligia Obogambi igatebete enyombe gochikogamba kurwera mani nenyomba y'umubasi omugama n'obotangisi akorwa guja sai oyore ngo omugama namutage neturujane tose turu Simba na bayuworo ne mokana mwana Simba Erombe yaba wakilishi korwa chingongo chonsi chia Kisii nigo baikirana segetie kyo na korwa ebirengereri byabo Ome kerenge yachire bobazi igo bucha echoke mwa omuruga ino ekerenge tutu anjira bagututu aso bule na professor Ngeri bagotire bulana gotire Opo gusiga kwane tenga makora magotinanda cha Nigo Simba bono ababolire bonsi wesokya na kweli ikiabuna bakichikura ndio kazi imeanza. Hatuwezi sema tuko na numbers kama hatuwezi register kama wapiga kura. Kerabono ekyombe ky'obachori n'ekimbebe IEBC kagenda kubakolera abananchi wesokya likweli kyabuna abakichikura bose w'obachori mu mwaka w'egaho cyokora kwa kitarike kyando mu tinyo gatano gatatu nigo bayigo abarai abagana bari wesokya na kwaboli abamwa bose abananchi wesokya na kweli kya kurende ya county ya Kisii karo siasa agenda takwenekiwa niwo orachikoyera county yiga bose w'obachori mu mwaka w'ega iterane Brian Sagene Isena Omoseneta we county ya Kisii Professor Samongeri nigo bonanyara kumerana n'abantu babonchali himiyo mu cyobosonga ensemo ya ATC nigo chinga kichiongeria ate ababuna nigago chiko ne kingo kiranira magendrasi county ya Kisii aise go chorwa buno mugavana we county yunigo chinga kichio anyare gote abunekero kyo bagavana me county ya Kisii nigo kemerera matena abantu abange kolende neru etego chikuba kolera nakuba ikerenia chira chiriara chikubaliera buno mugavana aise go chorwa somwa kojo gasobo choli bochi okolekana omutinyo gatano na gatatu One thing that I will require of each one of us, if you are going for votes, please, and I beg you, please observe normal rules of courtesy. Be polite, don't abuse anybody, don't create any trouble for anybody, ask for your votes. This Wananchi will make a decision whether to give you or not to give you. This is a very challenge. No. Don't you let your borrow. Wananchi kumoja, aliboma sababu wazisia kumoranchi. Titele tuna ngombe. Titele tuna ngombe. Titele tuna ngombe kile. Onyo mtu kanile kwa kembura. Na hiyo ndio mwaibeleki angekuli. Lakini kutuchana Kisii na kulete gitana. Ikiwa na haroje chitabia cha kibete kila choto rete. Nombre mojo partenaire du monde. Ikiwa na ndio mfano ila toka hapo kujelina ile baadaye. Aya ni kwane karabana bani ba kwalile abarai ayo ba kwalile lakini na kwa ya make aranya kapcha ndio na kote na mkutano kwa bora na kitu kwa kwa na ndo ono bana ina president
Boigo umubunge Onyalibali Masaba Ezekiel Machogo yubego kuriye kerokyo bogavana se county ya Kisii nikubona boli abantu wesokia na kweli kibuna baki chikura igo chinga kiechanya rekoboli abana siasa kone kibuna ngwa kabare siasa chiaba senchira yomulembe gotaturubania homulembe asenga kigatoro chobo chori obonene nigo hanyara komirana na abantu kurensema ya South Mugirango abwasa anyara kwa bula makoboko bosio bwekerokyo bogavana asobo chori obonene bosio abayito gusonde bwesho tarabwate kura enguba yawo uranyare kurwanira bacoro murayumuya nokubwate kura mbwancha majo gutukunyara kumwaka tukunyara kumwena fashi yoko be governor onya tubwate kura tukuboliye baminto bonse batarabwata chikura abana bayito bakure chishukuru bali myaka 18 isenga watire getuo kirange nenka yawo irindo nyare kwanyorere kura ubwekara nkuri chikura tindu kugamba igoro yonde tindukura monde kiagara chikura noko ni manifesto yao noko ni sera chiao noko tebye abantu ba mintunga usha kwa bwena fashi nkiyo kubakolera igo tuancha neno nembali tukulia chikura 12 naende ntobasha kuramana ntobasha kuira na biara kiagara by the end of the day umuntu kujikwa mwana ndo bwate chikura na abantu ba mintu bakishika ndeta ngoro kujon mumanyi JB korbonchali ase esabari etubwata bono yokorigyo burayi bwe county ya Kisii igonde rane metyo musike His Excellency Ezekiel Machogu igotwa amwire kurigyo burayi ubu nderi tonyare gokorera omuntu minto Gusii egasi iriera nyare gokonya naende improve obugima bw'abantu baito Botongole kero kwa rusibu kwa rosibu bari wasire kwa rugiro mokungu nkyo koriera nyama koriera chinyani nkyo koriera nyama mutaka koriera nyama mutaka koriera masoni sawa le wala suguri tu abatareka ile neji nene mokwanda gotawuri yo kali guja abama tukwa sono mokungu mwanga kwa makao Chingaki chiobo igomo bunge o kitutu chache South Richard Mumoimonyonga ni gonera bodi ya bantu kone kibuna nkweli kibale buna aba kichikura bo igoni gamentire buna ebare kurochinse chia Nyamataro ikasuneka ne chikoera sebiro bitaliye bitambe muri kito mirded mumanye na roboti rwa senchira yobo ikirano Chingaki embure nyinge ya chakire kwene kigwa ase orogongo rwa Gusii na koirera obosombiko ba obokongu na gusiria eniwe nyinge nigo chipara chinyinge chiasalikire ase ogotaro isiwa buya. Omobunge okitutu chache South Richard Onyonga nigo abaenekeire abamenyiwe semeyo buna epara ya Nyamataro neche gokorwa ase gendereire koro isiwa korwa suneka. Aya Nyamataro yaikire suneka nkori ya rosi bali. Nzajinde bintu bya serikali na oyo charero but they'll come ninyo le Nyamataro bale go baka bekire no ena matoke bateba Nyonka must go gache karosi we kabaya St Jude Nyonka must go lakini I believe that they will finish it kiagara section itigali tenenge baikire suneka so kurusuneka paka bridge camp then batire Nyamataro it will be done Chinga kechecho Onyonga nigo ababolia abananchi wasokia na kwelikia buna abakichikura mutuyo bacholi bole bosio abantu bayito wika understanding onye nonya gukura ngo mumwimba igoro sinyagete igoro kyango nga chikura na chi nganto yo toka chikura onye tubwatie kadi ye kura na igepande na ichinza chia osaliti na abantu bayito banurire butambe bagonya gotobo soko abantu onye bwange to mwana siasa uliorocho tego gukora kende gosonyo tutagiti ko vuna inche onye umuntu kanyange tigabwate kura aga ke kura yandusie lakini agaro bwana busaigo ngoma ete uyo tunamtoa kuna kitu atafanya ekura nere kogera nere nguba yao nere muntu atakira twale ekogera ogendo change oburayi onyoro oburayi buli otagete nyitubwate kura ni chinza chia osali Yinko ripotelia egetaseni kia Ndizi TV elieteliane Mildred Momanyi.
Togotigana na yoho ikase county ya Nyamira yamatemo kurase county ya Nyamira nigo bono yaganirio bokonyi helikonyara guturi umwana obo berga kurwara senga kentamba sokuboro kweni bo batumekire yabona koera umurikite kurase county ya Nyamira jobo mange noroboti rwa senchira yobokirano seito na sende nkasito igo abayibori bagotire moyibori yakabwate 90 abiburi bana bagotire nabana baminto nabarumba ari kwenyana baro bachite bagateba onya sobo umwana basukire maye ntwingi toragokonya obororo bwo koibora oyobo maete no moibori imeyeke nyorogi atinga e county ya Nyamira omoibori Joyce Kerubo oete irobo gimobo kongu koru omwana ye Florence wali anyoro mubasokana omobe wepara omwaka we 2012 omwana oyo nega arenge nero mwana no manene igarenge gosome kaikire form 3 akanyora chari yepara gakuru Florence wali omwana oyo kanyora chari 2017 na temende ko munyekinya gitari oyo temende ko mongonya kubaraga munyekinya gitari ekera nyorete omubasokana oyo nabete okokonywa no musamalium ya oyo munyogetigo kya senya gitari omongi na Joyce Kerubo ochire kinye gitari kinyinge kabwate ko semeri umwana oyo natale naende ngamoleta nakuru general bagatema kurusie kachuma kaliye gasinya ngarabuta kinye gitari kitarinke kuru naku nande bakangire ni kisi ngajikoriyo munya gitari uri mutanga nyomorware tiagante bono kuguru kutakunyara ngaitanga kinye gitari 8 omwana nganya kuguru gwaserekire pi kwa mwamire ti kwa gundire pi okonyora kwa igokorense ekiagera nabete ogotige gasi erinde arwanera obogima bwo mwana oyo tokubonya kubwaterana n'abasani chikanisa gisukuru chichiro ekiagera bono narenge omuyiburi oyomo nari kunyara njubieka neke barua sinari gukora yachite kigate nase njo nari kuendelea kibarua no mwana kale nyagitari ase chinga kichiabono igara ase nyagitari ya Nyabondo asagenderetse ko bweniwa iriro mwana onyagitari kera kanyona ndo kuguru kuwanzire ko nandi watwari nando muchano liru lyanzire kubimba twaliro kutunya weta no mwana to kuriyo bakonyiga naga lakini nyasaye nanjete mutie nyoyo naona mwirete nyagitari ende ere guchigari Kisumu nawo mwana yakorera tu parese ni Friday igasaba basamaria bayakomusira wakana madeni n'ekibiri kya nyagitari 1500 erinde akonye omwana oyo no mogokone ngakiria basani bari gukunoko bokogekeke n'ekikanisa cyonsi pigusiengima na chichi abiri chikokonya omwana oyo n'amasabo y'abasani nande ninde no gosemeringa nande ke baraso ibona omwana yakura matibabu ayatigete n'amadeni yatubwata makamake ntogendere kubereringa mbiya mono nande basise ni gumono Ginko reporter ya Ndizi TV korwe county ya Nyamira area chariane Job Maangi Umonchu murigiria ignorance ya nigo gantoke ya nyora wetera Ndizi TV obwansubo mogusi na bogo tuwatu nsemo ya mtandao nsemo ya Facebook una Ndizi TV News na bogo nsemo ya YouTube una Ndizi TV News umurobelyo woko balikia abantu n'abakicukura igonyara gucyaka bene kwira na senseme yere ntunda ya kabere na nde ntunde yo mwelyo kolengana ne kyombe kyobo cyoli ne chimbe IBC nse wafala chepkati igo bate bire bunani igo bagucikulikia abantu go cyaka stariki cyalero icyangistaki 15 na ibire oika stariki 5 mu mutinyo kabiro mwako yo maiga hicukura sarachi wako ambacho kubwato kama tokande 50 nelimo eliko ne kibuna kiromo Kenya koligereze litelyaye osendra sebito yabakicukura elichukura chimanyago chewa kwa somotinyo ogatano na gatatu. Today, the 17th of January 2022 marks the beginning of the second and final phase of the enhanced continuous voter registration exercise in preparation for the 9th of August 2022 general elections. The registration will run for the next 21 days and close on the 6th of February 2022 in all the 1,450 county assembly wards across the country, institutions of higher learning, and Huduma centers countrywide. Dear Kenyans, we have an opportunity to register as voters, transfer registration, and change particulars of registration. I wish to appeal to Kenyans who are of the age of 18 years and have national identity cards to turn up in large numbers and take this opportunity to register.
Na umuwaziri w'ubuhisemi Profesa George Magoha niko bona atebera na serikali iteliko chikurwa chibesa na guchikwa nchiskuru chia banyane ilikwaga cha ibirasi bya junior secondary niko chinga kichi Magoha bodi ya bayiboli buna onya baganeti gokonyeka bayira abana baba chiskuru chia serikali. Kenyan chooses to take a child to a private school. With all humility, let that Kenyan pay for it. It's a matter of choice, isn't it? As far as the government is concerned, I'm a minister for both public and private, and I'm asking those private schools who feel they want to take part in this junior secondary, they can create standalone junior secondary schools in their primary schools, or they can also do exactly what we are doing in our secondary schools, but at their own cost. If you want free primary school, come to us, we have capacity and teachers. If you want day secondary school, which is also absolutely free, come to government because government is paying everything. As far as boarding is concerned, government is still paying all the tuition money and what have you, except for the residence and the food. Na umurai w'ikiama gya Raila Odinga iganyara kumerana n'abagavana go itani 20 ensemu ya Naivasha basanganire nigo chingo kichi abagavana bagokera azimio la umoja na gotia bunango chikumbwatsi bale chingo kichi Raila niganyara kubolya abantu kane kuna kubwata bale chikura. We have here 30 governors that have come here with our 5th president of the Republic of Kenya. This has been a consultative meeting between governors and the 5th, His Excellency Raila Amolo Odinga, to reassure him of our support and also to discuss the way forward with regard to the August elections. There were 30 of us present with a couple of apologies. Bila shaka ugatuzi uko katika mikono imara, katika mikono ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. And we all as governors have come here to say with one voice that we are going to go out there to make sure that Raila Amolo Odinga is the next president of the Republic of Kenya. And that our people need to understand where we used to be. This issue of going at the national government to beg for resources, and the national government did not sometimes appreciate shared prosperity, that every county, every constituency needed to share resources equitably. We now know one person, and we feel sorry that BBI did not go through because we were going to get more resources and put in the constitution. Umurai wense ya Angre Janos Ader niganyara goikarana ime yense ya Kenya litokolia lera setaro ya matukane igari ganigwa n'umurai wense omuskuru Kenyatta wase basanganera senyomba yoburai ime yo mu Nairobi State House kinga kichi nigo bakwanigoro yoko bwata no kuya Amayia Chinsa Isato ibere.
Chingaki chumura iwense yo Janos Hadel ni gobabe kese inumura iwense ya Kenya Uhuru Kenyatta asogo chikubwaterana anana sogo chiko kinyansemo yobo cheno amache nitsemi gati ya yandamange. This visit has given the two of us an opportunity to renew and strengthen the long-standing bilateral relations between Kenya and Hungary, a relationship that was established when Hungary became the sixth nation to establish a diplomatic mission in Kenya shortly after our independence in 1964. So for the last 5 decades, Kenya and Hungary have collaborated in several sectors, most notably in trade development, health, agriculture, as well as education and training, where many hundreds of Kenyans have trained in Hungary on Hungarian government scholarships, and these Kenyans continue to contribute to our country's social-economic transformation. During our meeting, the President informed us that the Hungarian government scholarships that have been given to Kenyan students annually will be increased from the current 100 to 200 opportunities. And we thank you, Mr. President, and your administration for this very kind gesture that will not only help strengthen our people-to-people collaboration, but also enhance our two countries' cooperation within the wider EU-Kenya partnership. For the benefit of my staff and all the others who I'm sure showed keen interest to participate in the tete-a-tete, that they didn't, so that they don't have a very deep sense of loss, let me just reiterate with a few words what you have said, President. First of all, I'd like to express my gratitude to you for your kind understanding. Truth be said, it wasn't any of our doing, but we were forced to postpone our trip on 2 separate occasions. Na unyolibuna asensemo ye chikosori ya seminari ya Afcon go bigenrete asense ya Cameroon inyora litkulelero Cape Verde na Cameroon go chanyara kokosori abwasi banyara akorwa makali golia yamo aseyemo oige etimu ya Burkina Faso na Ethiopia ni go chanyara korwa egolia yamo aseyemo ase chinko yosenko yelia yanyara kokosori gwa litukolia lero wikira wasensemo ye chikosori moncho muligero Ndizi TV nango ikomweli omangana maya asenchira yobo ikira nungo kirambia mono walibonsa waterana semesia mangana maya na yo muligele nko kirambia mono asogo chorako yatengera ku Ndizi TV obwansum wo mugusibu na botambe tubwatu kwa nsemo ya mtandao nsemo ya Facebook na Ndizi TV News na baiga nsemo ya YouTube na bwatunyora buna Ndizi TV News maiga yemesa ya mangana maya akobekira amenyiko chinsemo chia mukomoni yagotoka imeye county ya Nyamira hankyo akero kwa bukira nyasaye ogochikomena na Sara Nyarango ntita baraza na baiga na Brighton Makoria Murobelio obwensa kyo mwelo mangana mayisa to chiabo tukandra ko tengera Ndizi TV amene murobelio yonsi leterane nkroko Vincent Onyancha.